Hermanos. Y la cartera que Oístes ben? La cartera que Está nerviosa. Mira, aquí está, sí. Para auxiliar a xente, reportero. No, oiche, saliches alí na Salín en todas. Na corriente sindical, saíches. Na corriente sindical, saín. Sí. Saíches na corriente sindical. Todos de espaldas, joder. Ah, debe ser clandestina, debe ser. Ah, pero no, despois que me dicías aquí, cuando con o encerro. Miras mal, mujer. Pensei que me dicías aquí con o encerro. Pero o da corriente que dixiste o outro día. Sale o Todos viñeches gravar antes, eh. Eu chámame, onde estades? Aquí? Ai, é o máximo, Eu non traballando sei sempre. ahora, por eso. Ya, xa. Hola. Aínda se foi juntando xente ahora a última hora. E os parados. Eh? Digo eu, os parados. Ahora que estoy por eso parei para contar. Salen todos con No, hasta loguiño. Ah..